Kodi akutuma anthu kuti Azikhapa anthu opanga zionesero ndi mwana wa Ndani. We want that child. Who the child is this one? Amene akutumiza anthu kumakakhapa anthu ndi Ndani. What they do behind the scenes, it's another. So I wanted to say kuti tisapusitsike ndi zimene amkhitho angalankhule akabwera pa podium kuti fati pipi silupanga nawo. Voice nafa jack muhanga nakhaso kubala mitomweyo. Tisapusitsike ndi zimene ankhula achimwendo banda kuti IMCP silima kondwera ndi zimene zonso. Iyayi azigwire pa mtima kunena kuti are you sure your boys are not doing this? Zithuzi zimene zijazi. Mukayangana nkhope zimene zija ndi ana amene achawo. Who dares go into Lilongwe? Ndizikwanje. Ndikumakakhapa anthu. And come on, ndikunena kuti amene let's be realistic. The reason why they were stopping that is iwa kuganiza kwawo amati sanchitise manyazi bwana meaning the president. So what about this? Bwana saone anthu akuoneka ngati kuti sakukhulisira. Yes. Yet these are That's people the problem. that says kuti engage us. We saw the president engaging Achinyamata, state of the nation address. Why not engage these people? Even kuchipani kuja, it should be a consolidated effort. Nonse kuchipaniko mwenera kuthandizana nkhani yonena kuti muthane ndi nchitidwe o savage ngati uwu. Ukonso ku opposition muthandizane. But for us, being given a speech by Secretary General is not enough. What we want is action. And actually, ndiochokera konse kuchipaniko, komanso kuzipani, ku parliament at all levels. Because what we are saying is, a Malawi at 2025, 16 September akubwera ngato, singa makhaleso nkumabwerera kumbuyo, nkumakhapana moteremo. This is primitive politics and should not be condoned. Two things. Primitive politics should not be condoned. Yes. Yes. Anthu amene amawatuma kuti kagendeni, kaphanyeni, kakhapeni anzanu. Amakhala ma communities mwathu mwemo. Yes. Akapita kumene kucha. Amatchula amene amatuma akamacheza ndazi zawo. Balizo